Yoˇhanˬ liꞈ, ka naˉ uiˍ 12. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo gaˬ ve yoˬ. Hk'aˆ oˇ ve lehˬ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve Laˍzaˍruˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ te caˍ piˇ ve yoˬ. Maˍhtaˆ awˬ keu caˍ piˇ shehˍ ma te leh, Laˍzaˍruˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh mui caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍriˆ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍduˆ tehꞈ k'oˆ ve naˍ manˇ hawˉ 10 law htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Maˍriˆ yawˇ ve uˉ hkeh mvuh yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ shiˆ piˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ hawˉ oˇ ve awˬ shaˉ lehˬ, yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ hawˉ heuˬ lehˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Naˍ manˇ hawˉ chi htaꞈ hpu 300 htehꞈ hawˇ sheˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te maˇ pehˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ dawˇ nyi leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ chaw hk'awˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ ve yoˬ. Hpu miˉ chaw htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ leh, keu taˍ ve hpu htaꞈ yawˇ yuˬ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ deˇ. Ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon, naˍ manˇ hawˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui lehˬ, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ k'ai ve maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ htawˇ mawˬ gaˇ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ htawˇ tiˇ pehˍ tuˬ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˍzaˍruˆ htaꞈ pa taw Yuˇdaꞈ chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai chehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, Yeˍsuˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ pawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw awˬ moˍ lonˉ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, tcuhˉ pui meuˇ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ! Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ mawˬ leh ciˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Ziˉonˍ ve yaˇ miˇ-oˬ, taˇ kawˆ, nyi loˬ. Nawˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, piˉlaꞈ awˬ yehˇ htaꞈ ciˇ leh laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ htaˇ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shu yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Laˍzaˍruˆ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo kuˬ tawˆ la leh, yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ geh chehˇ taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ ca haꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ heˆ oˇ ve htaꞈ te ve awˬ lawn yawˇ hui g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve, Nawˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Nyi loˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai peuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Pawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ peu la tuˬ awˬ pon laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍsehˍdaˆ ve yaˇ Hpiˇliˇpuˆ geh k'ai leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ k'ai leh Anˍdrehˍ htaꞈ hto piˇ leh, Anˍdrehˍ leh Hpiˇliˇpuˆ yawˇ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˍ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ canˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ nyi ma dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le? A pa-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi awˬ pon ngaˬ gaˬ la peuˬ. A pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ piˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, Mvuhˇ tawˍ tawˍ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Bvuhˬ la ve awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ geh lo ngaˬ g'awˬ veu laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ lehˬ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le? Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˇ ve lehˬ a shu le? tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ g'euˆ lehˬ, nawˬ hui geh teˇ hkui ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Naˆ hoꞈ ve nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a hoˆ tiˍ taˍ tuˬ, nawˬ geh awˬ g'euˆ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui toˇ k'ai loˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo toˇ k'ai ve chaw lehˬ, yawˇ hk'aˬ lo k'ai ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Nawˬ hui geh awˬ g'euˆ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ yonˍ loˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui geh lo tawˆ k'ai leh ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ chi taw taw yawˇ te taˍ ve htawˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ ve le? Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ a shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve le? tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui yonˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ tuˬ, nyi ma maˇ g'a dawˇ pawˍ tuˬ leh, nyi ma maˇ k'awꞈ pa leh, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a gu na-e tuˬ, yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ cuˉ piˇ lawˬ leh, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ heh piˇ lawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ oˇ hk'e k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui yonˍ ve htawˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve pa taw, yonˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ hui geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa lehˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ g'a yaw tuˬ ve yawˇ ngaˬ htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ tawˇ peꞈ laˇ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hk'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ.